Hello, my name is Ruth Kim, reporting from the Tulsa, Oklahoma International Airport with the Zomi Innkuan Oklahoma Media. I hope that you all are doing well today. I'm here to tell you about this event that will be going on the July 4th weekend. It will start on Thursday, July 2nd, and it'll go through July 3rd, Friday, through July 4th, Saturday. This will be a first time event that we're gonna do this. It's a global Zomi Idol that we will have, and we will have contestants from all over the continents come. So we hope that you guys can join us for this amazing event that will be going on. We will have people from America, Myanmar, India, Europe, Singapore, and Australia. And I will tell you all the names that will be coming and singing for us that day. The first is from America, named Jin Kun Mung, Mr. Mungpi from Miami, Florida. The second is Gin Lam Coop, Mr. Coop Boy from Dallas, Texas. The third is Miss Bal Nu. She'll be coming from Nashville, Tennessee. The next continent we have is, state is from Myanmar, and that will be Jing Don Zam, Miss Zam Boy. She'll be coming from Thahan, Kalaymyo from Sagaing Division. The second will be from Go San Nuam, Miss Esther Sanpi. She will be coming from Yuzana Garden City from Yangon. The next is from India. We have Ching Ngait Lian Neken. She'll be coming from New Lamka, Manipur. The second is Lomna Kim, and she'll be also coming from Lamka, Manipur. The next we have Europe. We will have Lun San Niang, and she will be the only one from Europe. The next is from Singapore, Vum Lam Mung, Mr. Mungpi, and he will be also the only one from Singapore. The next we have Australia, Dim Sian Muang Bom Kai, Miss Esther Sian, and she will be coming from Melbourne, Australia. We are so excited that all of them will be here next, the July 4th weekend, and we hope that all of you can join us on this amazing event also. It will be a very first time event that we will be doing this, so I hope that all of you can join, and everyone is invited all over the world. We will have great music, and it will be a fun event. We hope that you guys will come. Thank you, and God bless. Maw Palnu? Dam. Nang hi Global Zomi Idol ah maw? La dem ding ci leng na lawp hia le na lungsim ah bang a cian na excite na khong om hia? Lawp lua kisa, excite lua bang ci leh ei hi i gam a ding maw? Kei hi dan a, hi ta kikhel theih pen kei lungdam lua, kei le kei zong hi dan a um maw lo pia hi ta kikhel theih ka lungdam lua. Tua le maw, gam tuamtuam pan khong kipai ding in ah Global Zomi Idol kidem ci leng nang bang gam tang a hong dem ding na hia le? Kei hi American tang a hong dem hi. Tua le nang bang state a om? Kei Tennessee, Nashville a om. Oh, Tennessee, Nashville a om maw. Kei nungkum a 2014 a Zomi Innkuan USA khawmpi ah Idol ngah ka hihna hangin hi ta kihel kha hi. Lungdam ei maw le. Tua le hi Global Zomi Idol a khatna ngah ding na kilamen hia? Kilamen mai. Na lunggulhna bangin maw a khatna ngah dingin Topan thupha hong pia hen cih ZIOK Media lam pan thu ngetsak ngei maw. Lungdam lua. Lungdam ei le. Boy. Dam ing e. Tua le maw, nang hi Global Zomi Idol ah maw, ong pa ci leng cikmah hun ah zong leitung ah om ngei lo ci mai ni maw. Na lungsim ah na lawp hia? Lawp mahmah ing, tua le ang zong angtang mahmah ing. Lungdam. Tua le maw Khup Boy, hih Global Zomi Idol pen a gamgam pan ong kipai tek ci leng maw, ong kipai tek, ong kidem tek ci leng, nang bang gam tang ah ong dem ding na hia? Kei pen USA tang in ah dem ding a ong pai ing. Oh. Tua le nang koi teng ah om, bang state ah om tu laitak? Kei pen Dallas, Texas ah om ing tu laitak. Oh, lungdam ei maw. Tua le maw Khup Boy, hih Global Zomi Idol ah maw, nang bang na cih leh hong kihel thei na hia le, nong gen thei dia tawm? Oh, kei pen 2012 Zomi Innkuan USA in khawmpi ah Idol ah Topa huhna tawh khatna ngah ka hih manin ah tua hangin ah hong kidem kha hing. Tua le hih Global Zomi Idol ah a khatna ngah ding na kilamen hia? Kilamen mai, Pasian muhna tawh. Lungdam ei maw leh. Topan na lunggulhna ong tangtungsak hen cih ZIOK Media lam pan maw thu ong ngetsak ung ei. Lungdam mahmah ei Khup Bawi. Kei zong lungdam ing ei. Dam maw Esther Sian? Dam mai ngei U Sweet Lun. Nang hih Global Zomi Idol ah maw, la dem dinga hong pai ci leng na lung a dam hia le, na lawpna tawm nong gen thei dia? Ka lawpna bel tampi tak om maw. Lung zong lungdam mahmah, Pasian i ngelna hi cih zong ka lungsim sungah om maw. Hih bangin ah Australia tangin ah hong pai thei ka hih manin lungdam lua hi. Tua le nang bang gam pana hong pai na hia? Australia, Melbourne pan hi. Aw, lungdam. Hih Global Zomi Idol ah a khatna ngah din na kilamen hia? Kilamen mah ing. Lungdam mahmah ei maw leh, na lunggulhna bangmah in maw a khatna na ngah nading ZIOK Media lam pan thu ngetsak ung cih hong gen nuam ing ei. Lungdam ei leh. Mungpi dam maw? Dam mai ngei Sweet. Hih a khatvei maw, leitung bup ah khatvei a kibawlna hih Global Zomi Idol ah maw, nang kihel kha ci leng na lung a dam hia le, na lawpna tawm khat, na excite na zong tawm nong gen thei dia? Lawp mahmah ing maw, lungdam mah ing zong excite mahmah ing maw. Tua le a gamgam pan hong kipai ding ahih teh nang bang gamtang a hong dem na hia le? Kei USA gamtang a hong dem hi ngei. Aw, tua le nang tu laitak bang state ah om? Kei tu laitak Florida, Miami ah om hi ngei. Aw, lungdam ei maw. Tua le U Mungpi, nang tua le bang hanga hih Global Zomi Idol ah hong kihel kha na hiam cih tawm nong gen thei dia? Gen thei mah ni ngei. 2010 Zomi Khawmpi USA Ohio Columbus ah Zomi Idol ngah ka hih manin tua hanga hih ah hong kihel thei hi ngei Sweet. Aw, lungdam ei maw leh. Tua le hih Global Zomi Idol ah a khatna ngah din na kilamen hia? Kilamen mah ing, a khatna zong ngah sawm ing. Lungdam mahmah ei maw leh. Amen. Topan thupha hong pia hen la, na lunggulh bangin hong tangtung hen cih ko ZIOK Media lam pan maw thu ngetsak nung maw. Lungdam mahmah ei. Tuni Kawlgam panin ah Global Zomi Idol a dem ding Zambawi le Sanpi cidam takin ah Tulsa hong tung uh ahih manin ah Zomi bup aitangin dawnin lungdam mahmah hang. Dam maw Zambawi? Dam maw ngei. Tuni maw hih bangah nong tun thei uh lungdam mahmah uh ngei, nong gim lua uh hia le? Gim kei uh ngei, no kong mu ciang ka tawlna teng uh bei, ka lunglengna teng khong uh zong bei ei. Lungdam ei maw, tuni a kong dawnna uh pen maw, Zomi, USA om Zomi aitang maw, Zomi teng aitang a ko tengin hong dawn hi ung cih theisak nuam masa ung maw. Tua le maw, Kawlgam pek pan hong zin tautau ci le hih US leitang nong sik uh ciang maw, bangci na ngaihsun vua le, bangci na feel vua? Ka muh ngei a lamdang, bangci di a, lamdang ngiat maw, Pasian a liatna zong tampi tak mu ka hih manin, bang a le kong tun ciang bang ka cikmul bang tho gawp e maw. Pasian in zong bang a le ka kah bang suak dekdek phia le. zong lungdam ing. Hih bang gam mu kha dingin zong ka nuntakna sungah kilamen keng, ei hoihna phatna tawh hi leh maw. Ahi hang hi lo, hi mah ta se leh, Zomite minam veina le maw, bangci di a, minam veina tawh hih bangin ah i idol min tawh zong pai kha ka hih manin zong lungdam mahmah ing cih tua zong gen sawn nuam ing. Lungdam ei leh tua khit ciangin maw Zambawi. Tua pen Kawlgam panin ah i central a tuamtuam a maw kikhen ci leng nang koi central lam pana hong pai hi zaw na le? Kei Kalay central pan hi. Aw, Kawlpi central pana hong pai maw. Kawlpi, lungdam ei leh. Tua leh hih Global Zomi Idol ah maw a khatna ngah din nong kiging pah hia? Kiging ngiat. Lungdam mahmah ei maw. Jesu min tawh. Lungdam ei leh Topan na kiginnate zong thupha hong pia hen la maw. Na tup na sawmnate Topan hong tangtungsak hen cih ZIOK media lam pan thu ngetsak maw. Lungdam. Amen, lungdam. Sanpi nong dam hia? Dam mang ei, Pasian hehpihna tawh. Tua leh no Kawlgam pek pan hong pai tautau ci leng, hih teng nong tun ciang bang na ci, na lungsim ah maw, bang ci dan a na feel a, nop na sa hia, na nop na sa kei a maw cih tawm khat nong gen thei dia? Nuamsa lua hi mai. Hih dan US pai ing cih pen a baih lo hi na maw. Tua pen Pasian hehpihna tawh, Zomi Innkuante vai hong vaihawmna tawh, hih banga idol Yangon Center pan idol ngah in a, tua tak pana i hih dan a US tun theihna hun hun pha Pasian tungah lungdam ko masa ing, lungdam mahmah ing. Tua leh nang pen Yangon Central pan hi ding. He, Yangon Central pan. Tua leh hih Global Zomi Idol maw, cikmah a zong a om ngei lo tua a khatveina maw, na kihel khak pen na angtang hia le? Ka kihel khak limlim angtang lua hi mai. Tua leh nang hih Global Zomi Idol ah maw, a khatna ngah din nong kiging pah na? Kiging kai cia Yangon pan bang pai tautau. Tua ding mai, lungdam ei maw, Topan na kiginnate thupha hong pia hen la, na tup na sawmnate hong tangtungsak hen cih ZIOK media panin maw, ko thu ngetsak ngei maw. Lungdam ei leh. Lungdam ei, hong en mi khempeuh Topan thupha hong pia hen.